Puila no jatano no hambai mario tamoni hinke video no paya sakno nai tongdi haikase norok buji manane tai sajak hinke subscribe khaleridi share khairnani tapok di hambai ani kongno norok khanawi eba sajagya phano ngui mano eba khan tokjagya phano ngui mano phia ani kongno kubui tongmung no nini sajak khoroksa selabai eba khe masa selabai hamjagui nini nogo phaikya asala ba nini nogo nograi phaikya hingke nung nini bwsajagni jelano nung nini bwsabai bisina thamsa tamo thudukdi tamoni hingke nung bini character se nai gorodi bo bomahai borok bo bomahai tamokhe bo nini sajagno saktong thokpongno bagui ja hamjak na hanyo erengda hamjak abono sendeng sekang seri nai gorodi au angni jibo nubu tini khoroksa saksala nini sajak bai hamjak hingke ba bisas khlaiui nogo tubulayo nogo horcha honi muthuri rohalayo hingke 1-1.5 bosor ni pore hingke no kaklayo rok ni khanao oma hairok tomono norok ngui tongkhe please norok anu comment khlai sadi tomono norok oma hairok nugui tongka hingke arte kaisa kok nung tomono guardian ngui tongui nung nini bwsano tamo bo laino himi tong bo lainjok samung khlai tong nung tomono ama hai sitai kalayu aw ang baksa borokno nugo tini nini sarai phonongka ba bini sajak phonongka agortola rogo pori rikha hingke no kokoto sawo buni bwsa bwtui bai suo tini ayang bini bwsake tamung ngui tongka ama herok no bini background no check khaiwi no hanya kokoto saka ama herok ngui tongo yang guardian rok hingke kokoto salaiui parao kokoto salaisinai tini ani sajak ama he pori tongo rok hinui buni bwsa bai sujinai tongmono norok ama hairok ngui tongka hingke buni bai jibon phono norok tasudi kebono nung time pass khlainani bagui bogui phono ta hamjakdi tamokhe a borokni kubui hamjakma nini thani langmani sraimung phono nangui thangui mano kebono nung hamjagui maya khe nung bono hamjagyano hinui sadi tamokhe nung bono time pass khlainani bagui nung bono ta hamjakdi nini sajak bo bini jela bai divorce ngui phaikya hingke nung nini sajagno bwkha khulugui no nogo sitokdi tamoni hingke nini sajakni mangkwthai naimani slai nini sajak divorce ungjak bono naimani nini bagui belai no kaham jorani logi borok sraijagui thango tamo hingke rang bai hamjangma o rang bai hamjangma borokno belai no sakbe dol hibiwo swngjaro asai phaiui tamono chai thangnani hinui asai tawanani tamoni hingke toksa toktui rokno nainai borokni kono wana chinta kwrui borok buphango tongui yongsa koksa jau haifano borokno kaitor saruo haike norok orono wansugui nainai toksa toktui rok salai sabo bisi ayuklok sugui tongui ma